El gigante egoísta, Oscar Wilde. Todas las tardes, a la salida de la escuela, los niños se habían acostumbrado a ir a jugar al jardín del gigante. Era un jardín grande y hermoso, cubierto de verde y suave césped. Dispersas sobre las hierbas, brillaban bellas flores como estrellas, y había una docena de melocotones que en primavera se cubrían de delicados capullos rosados y en otoño daban sabrosos frutos. Los pájaros posaban en los árboles y cantaban tan deliciosamente que los niños interrumpían sus juegos para escucharlos. ¡Qué felices somos aquí! Se gritaban unos con otros. Un día el gigante regresó. Había ido a visitar a su amigo el ogro de Cornaúlles, y permaneció con él durante 7 años. Transcurridos los 7 años, habían dicho todo lo que tenían que decir, pues su conversación era limitada, y decidió volver a su castillo. Al llegar, vio a los niños jugando en el jardín. ¿Qué estás haciendo aquí? Les gritó con voz agria, y los niños salieron corriendo. Mi jardín es mi jardín, dijo el gigante, y es hora de que lo entendáis, y no voy a permitir que nadie más que yo juegue en él. Entonces construyó un alto muro alrededor y puso un cartel. Prohibido la entrada, los transgresores serán procesados judicialmente. Era un gigante muy egoísta. Los pobres niños no tenían ahora dónde jugar. Trataron de hacerlo en la carretera, pero la carretera estaba llena de polvo y agudas piedras y no les gustó. Se acostumbraron a vagar una vez terminadas sus lecciones alrededor del alto muro, para hablar del hermoso jardín que había al otro lado. Qué felices éramos ahí, decían unos a otros. Entonces llegó la primavera, y todo el país se llenó de capullos y pajaritos. Solo el jardín del gigante egoísta continuaba el invierno. Los pájaros no se preocupaban de cantar en él desde que no había niños, y los árboles se olvidaban de florecer. Solo una bonita flor levantó su cabeza entre el césped, pero cuando vio el cartel se entristeció tanto, pensando en los niños, que se dejó caer otra vez en tierra y se echó a dormir. Los únicos complacidos eran la nieve y el hielo. La primavera se ha olvidado de este jardín, gritaban. Podemos vivir aquí durante todo el año. La nieve cubrió con todo el césped con su manto blanco, y el hielo pintaba de plata todos los árboles. Entonces invitaron al viento del norte a pasar una temporada con ellos, y el viento aceptó. Llegó envuelto en pieles y aullaba todo el día por el jardín, derribando los capuchones de las chimeneas. Este es un sitio delicioso, decía. Tendremos que invitar a Granizo a visitarnos. Y llegó Granizo. Cada día durante 3 horas tocaba el tambor sobre el tejado del castillo hasta que rompió la mayoría de las pizarras, y entonces se puso a dar vueltas alrededor del jardín, corriendo lo más veloz que pudo. Vestía de gris y su aliento era como el hielo. No puedo comprender cómo la primavera tanto en llegar, decía el gigante egoísta. Al asomarse a la ventana y ver su jardín blanco y frío, espero que este tiempo cambiará. Pero la primavera no llegó, y el verano tampoco. El otoño dio dorados frutos a todos los jardines, pero el jardín del gigante egoísta no le dio ninguno. Es demasiado egoísta, se dijo. Así, siempre era invierno en esta casa del gigante, y el viento del norte, el hielo, el granizo y la nieve danzaban entre los árboles. Una mañana el gigante yacía despierto en su cama, cuando oyó una música deliciosa. Sonaba tan dulcemente en sus oídos que creyó que era el rey de los músicos que pasaba por ahí. En realidad, solo era un jilguerillo que cantaba ante su ventana, pero hacía tanto tiempo que no oía cantar un pájaro en su jardín que le pareció la música más bella del mundo. Entonces el granizo dejó de bailar sobre su cabeza, el viento del norte dejó de rugir y un delicado perfume llegó hasta él, a través de la ventana abierta. Creo que por fin ha llegado la primavera, dijo el gigante, y saltando de la cama miró al exterior. ¿Qué es lo que vio? Vio un espectáculo maravilloso. Por una brecha abierta en el muro los niños habían penetrado en el jardín, habían subido a los árboles y estaban sentados en sus ramas. En todos los árboles que estaban al alcance de su vista había un niño, y los árboles se sentían tan dichosos de volver consigo a los niños que se habían cubierto de capullos y agitaban suavemente sus brazos sobre las cabezas de los pequeños. Los pájaros revoloteaban y parloteaban con deleite, y las flores reían irguiendo sus cabezas sobre el césped. Era una escena encantadora. Solo en un rincón continuaba haciendo invierno. Era el rincón más apartado del jardín, y allí se encontraba un niño muy pequeño, tan pequeño era que no podía alcanzar las ramas del árbol, y daba vueltas alrededor, llorando amargamente. El pobre árbol seguía aún cubierto de hielo y nieve, y el viento del norte soplaba y rugía en torno a él. Sube, pequeño, decía el árbol, y le tendía sus ramas tan bajo como podía, pero el niño era demasiado pequeño. El corazón del gigante se enterneció al contemplar este espectáculo. Qué egoísta he sido, dijo. Ahora comprendo por qué la primavera no había venido hasta aquí. Voy a colocar al pobre niño sobre la copa del árbol, derribaré el muro y mi jardín será el parque de recreo de los niños para siempre.
Estaba verdaderamente apenado por lo que había hecho. Se precipitó las escaleras abajo y abrió la puerta principal con toda suavidad y salió al jardín. Pero los niños quedaron tan asustados cuando lo vieron que huyeron corriendo, y el jardín volvió a ser invierno. Solo el niño no corrió, pues sus ojos estaban tan llenos de lágrimas que no vio acercarse al gigante, y el gigante se deslizó por su espalda, lo cogió cariñosamente en su mano y lo colocó sobre el árbol. El árbol floreció inmediatamente, los pájaros fueron a cantar en él, y el niño extendió sus bracitos, rodeado con ellos el cuello del gigante, y lo besó. Cuando los otros niños vieron que el gigante ya no era malo, volvieron corriendo, y la primavera volvió con ellos. Desde ahora, este es vuestro jardín, queridos niños, dijo el gigante, y cogiendo una gran hacha derribó el muro. Y cuando al mediodía pasó, la gente, yendo al mercado, encontraron al gigante jugando con los niños en el más hermoso de los jardines que jamás se habían visto. Durante todo el día estuvieron jugando y al atardecer fueron a despedirse del gigante. Pero, ¿dónde está vuestro pequeño compañero, el niño que subió al árbol?, preguntó. El gigante era este al que más quería, porque lo había besado. No sabemos, contestaron los niños. Se ha marchado. Debéis decirle que venga mañana sin falta, dijo el gigante. Pero los niños dijeron que no sabían dónde vivía y nunca antes lo habían visto. El gigante se quedó muy triste. Todas las tardes, cuando terminaba la escuela, los niños iban y jugaban con el gigante. Pero el niño pequeño que tanto quería al gigante no se volvió a ver. El gigante era muy bondadoso con todos los niños, pero echaba de menos a su primer amiguito y a menudo hablaba con él. Cuánto me gustaría verlo, solía decir. Los años transcurrieron y el gigante envejeció mucho, y cada vez que estaba más débil ya no podía tomar parte de los juegos. Sentado en un gran sillón veía jugar a los niños y admirar su jardín. Tengo muchas flores hermosas, decía, pero los niños son las flores más bellas. Una mañana invernal miró por la ventana, mientras se estaba vistiendo. Ya no detestaba el invierno, pues sabía que no es sino la primavera adormecida y el reposo de las flores. De pronto se frotó los ojos atónito y miró y remiró. Verdaderamente era una visión maravillosa. En el más lejano del rincón del jardín había un árbol completamente cubierto de hermosos capullos blancos. Sus ramas eran doradas, frutos de plata colgaban de ella, y debajo de pie estaba el pequeño al que tanto quiso. El gigante corrió escaleras abajo con gran alegría y salió del jardín. Corrió precipitadamente por el césped y llegó cerca del niño. Cuando estuvo junto a él, su cara enrojecida de cólera, y exclamó: ¿Quién se atreve a herirte? Pues en las palmas de los niños se veían las señales de 2 clavos y de las mismas señales se veían unos piececitos. ¿Quién se ha atrevido a herirte?, gritó el gigante. Dímelo para que pueda coger mi espada y matarle. No, replicó el niño, pues estas son las heridas del amor. ¿Quién eres?, dijo el gigante, y un extraño temor lo invadió, haciéndole caer de rodillas ante el pequeño, y el niño sonrió al gigante y dijo: Una vez me dejaste jugar en tu jardín. Hoy vendrás conmigo a mi jardín, que es el paraíso. Y cuando llegaron los niños aquella tarde, encontraron al gigante tendido, muerto bajo el árbol y todo cubierto de capullos blancos.